Shalom bala menyadi, kitai betemu baru dalam siri ke 11 belajar ke jaku Tuhan ari Bup Kudus. Tang sebedau nya bala menyadi aku deka ngangkat ke siti lagu sembah kitai. Dalam lagu tu aku mai uchu ku Isaiah Mensan Leo nulung ku main gitar. Diatu meh maya iya Tuhan ngelawa bangsaku. Ayan ke meh pengasih nuan Tuhan ngidup ke bangsaku. Turun ke meh ujan nesal ati. Turun ke meh ujan selamat nuan. U turun ke meh ujan kuasa nuan Tuhan ngidup ke bangsaku. Diatu meh maya iya Tuhan ngelawa bangsaku. Ayan ke meh pengasih nuan Tuhan ngidup ke bangsaku. Turun ke meh ujan nesal ati. Turun ke meh ujan selamat nuan. Turun ke meh ujan kuasa nuan Tuhan ngidup ke bangsaku. Ngidup ke bangsaku. Munyi ke ku madah bala menyadi kitai deka belajar ke jaku ari Bup Kudus malam tu. Lalu topik malam tu iya nya Roh Kudus meri pengidup. Roh Kudus meri pengidup iya nya aku macha ari Roma bagi lapan ayat satu enggau dua. Lalu nya lagi baru ku macha nampung iya dalam ayat enam. Nyadi satu enggau dua munyi enggau dua munyi tu ku munyi iya. Nya alai diatu orang ke dalam Jesus Kristus nadai kena ukum agi laban adat Roh ti meri pengidup dalam Jesus Kristus udah ngelepaska aku ari adat dosa enggau pemati. Laban Allah Taala udah bekereja utai ti enda ulih dikereja adat laban mensia, iya alai nya alai iya ngirumka anak iya empu ngena gamal mensia ti bedosa ngambika iya muai dosa kitai. Lalu ayat 6, Runding ti ditumpuka ngagai peneka mensia nuju ngagai pemati, tang runding ti ditumpu ngagai peneka Roh Kudus nuju ngagai pengidup enggau pemaik. Nya kebuah, runding ti ditumpu ngagai peneka mensia bemunsuh ngelaban Allah Taala. Iya enda nunduk ngagai adat Allah Taala laban iya ti bendar, iya endang enda ulih nunduk ngagai adat nya. Lalu orang ke nurunka peneka mensia enda ulih ngerinduka ati Allah Taala. Nya alai bacha munyi ku bacha kitai ari Roma malam tu menyadi. Lalu munyi ku madah tadi topik iya Roh Kudus meri pengidup. Au Roh Kudus meri pengidup. Nyadi enti kitai bisi Roh Kudus kitai bisi idup. Nyadi enti kitai bisi nadai Roh Kudus iya nya kitai ngunaka peneka mensia, peneka ati kitai, au iya kumbai orang hawa nafsu nya ke nuju ngagai pemati. Au nya ke nuju ngagai pemati. Ingat ke udah ku nusui ngagai kita suba maya Allah Taala ngaga mensia, iya ngaga Adam enggau Hawa. Lalu iya madah ngagai Adam enggau Hawa, semua utai ke digaga aku tu tau dempa ke seduai deh magang tang seduai deh anang makai buah siti tu. Laban buah siti tu enti seduai deh makai iya nguluka seduai deh bisi penemu tang seduai deh mati. Tang laban Sitan datai ngemelik seduai iya, madah seduai iya, Enti seduai dimakai buah tu, seduai deka pandai baka Allah Taala. Au, seduai deka pandai baka Allah Taala. Tang Sitan nadai nyebut udah makai tu mati. Nya alai laban seduai iya ingkar, seduai ngaban Allah Taala, Enda ngasika jaku Allah Taala seduai makai buah nya, nya alai seduai iya ditinggang dosa. Nya alai munyi ko jaku Allah Taala tadi, ukum iya mati. Nya alai pulai agi bacha kitai malam tu menyadi. Pulai ngagai bacha kitai malam tu, kitai nemu enti kitai idup nitihka peneka kitai empu, Enti kitai idup nitihka hawa nafsu kitai, ati kitai, nya ke nguluka kitai menyadi ngelaban Perintah Allah Taala. Nya ke ngulu kitai bedosa. Au aku meri teladan keterubah iya ngagai kitai au. Enti kitai bisi roh hawa nafsu ba kitai menyadi iya nya peneka ati kitai. Nya kitai ke menyadi satu kitai enda nemu puas. Au kitai enda nemu puas. Bisi utai ka lebih, bisi duit ka mayuh agi. Au nyadi utai chukup ba kitai, kitai ka minta utai mayuh agi laban kitai ka ngemuas ka ati kitai. Pulai ga nya menyadi aku nusui ke cherita siti ari John bagi empat. Nyadi dalam John bagi empat tu, Jesus betemu enggau orang indu siku ari Samaria, au iya nya ba perigi au ba perigi ba Samaria, au ba perigi Samaria. Lalu maya indu nya ngambi ai tengah hari, dia Jesus lalu madah ngagai iya, "Oh endu," ku indu nya, ku Jesus madah, "Meri ku ai ke dirup ku endu, laban nya maya nya hari panas mai." Tang indu nya lalu nyaut iya, "Kati ku aku meri nuan ngirup deh? Ukai nuan bisi Gayung kena nuan ngirup. Nya alai Jesus lalu bejaku, Enti nuan nemu endu, sapa ke madahka nuan minta ai tu endu, nuan deka minta ai enggau iya laban ai ke diberi aku tu endu, ku iya, enda ngasuh nuan aus agi. Au. Ai ke diberi aku endu, ku iya, enda ngasuh nuan aus agi. Nya alai indu nya, Oh, enti ke nya ka aku ngirup ai nya. Au, ka aku ngirup ai nya. Tang ku Jesus madahka iya, Manah, tang ku iya diatu ku iya endur ngangauka laki nuan betemu enggau aku. Munyi nya indu nya lalu nyaut, Dini aku bisi laki iya? Aku nadai laki tu. Betul ti saut nuan ku Jesus madahka iya, laban nuan begulai enggau lima iku indu, uhh lima iku laki ke begulai enggau nuan ukai laki nuan. Lima iku laki begulai enggau nuan ukai laki nuan. Nya alai maya seduai berandau dia indu nemu aus iya ukai aus ke ai tang aus iya aus ke ka ngemuaska hawa nafsu iya ka ngemuaska peneka ati iya pengingin ati iya. Ujung-ujung maya seduai berandau baru indu tu nemu tu Jesus meri pengidup ti meruan. Nya iya lalu belanda lalu madah ke orang. Aku bisi tetemuka siku orang nemu semua pasal aku. Reti nya tadi menyadi indu ti udah nesal nemu, sedar nama utai ke daus iya. Au, laki lima iku tang ukai laki iya. Orang ke tinduk enggau iya laki lima iku tinduk enggau iya ukai laki iya. Baka nya kitai menyadi. Mensia enda kala puas. Mensia selalu ngiga lebih. Au mensia selalu ngelai lebih. Nya ke reti ku ditu tadi. Enti kitai nitihka pengidup hawa nafsu kitai, peneka ati kitai menyadi kitai enda nemu puas. Au ki minta utai lebih. Kedua, enti kitai idup dalam pengidup hawa nafsu kitai pengingin tubuh kitai menyadi, kitai selalu deka temegah ke diri empu. Kitai deka ngasuh orang bebasa kitai. Kitai ka ngasuh orang nama nya ko kitai nyembah kitai. Kitai ka ngasuh orang muji kitai laban kitai ke manah ko kitai. Nyu ngingat ke nya menyadi, dua minggu ti udah aku ngajar kita pasal Jesus ke di diuji Sitan ba padang puang. Ingat kita menyadi ke kedua uji iya, Sitan mai Jesus ngagai tempat ke tinggi. Lalu ko uhh ketiga uji iya, Sitan mai Jesus ngagai tempat ke tinggi, au bukit. Nya deh ko Sitan madah ke, uji peda nang ku iya. Semua nengeri rampa menua tu ke nengeri ke manah tu ku iya. Deka beri ku ke nuan, enti nuan ku iya besugang nyembah aku. Au semua utai tu ke ka beri ku nuan, enti nuan besugang nyembah aku. Au tang Jesus madah ke, lari nuan Sitan, laban nuan enda tau nuan mina nyembah Allah Taala siku aja. Au mina siku Allah Taala aja disembah kitai. Baka nya ku reti tu tai menyadi. Dunya deka meri kitai semua pemeri menyadi enti kitai nyembah iya. Baka nya ga orang ke sumbung menyadi. Orang ke sumbung orang ke nama jaku kitai nya ngangkatka diri empu. Au manah ke diri empu iya ka orang nyembah iya ka orang ngasi ke iya. Au nya alai kitai rindu dipuji orang nya ke bendar. Nyadi ketiga utai ke padah ku kita orang ke diau diau dalam aaa nama roh roh ti nama nya pengin ati au ataupun hawa nafsu iya nya orang tu selalu rindu betengkal. Nama kebuah rindu betengkal enggau orang menyadi laban iya. Semua utai dikereja iya betul magang, orang salah, iya aja betul. Au nya lalu utai kereja iya semua betul, orang nadai betul ba mua iya. Nya meh au hasil kitai diau dalam peneka ati kitai, diau dalam roh ke jai. Au diau dalam pengingin ati kitai. Kesatu iya tadi nama ku madah kita ti mih kitai enda nemu puas. Kedua iya kitai minta puji. Ketiga iya. Kitai rindu betengkal enggau orang laban ba ba kitai orang salah mega kitai ke betul. Tang nyadi enti kitai diau dalam Roh Kudus, Roh Kudus deka meri kitai pemaik menyadi. Roh Kudus deka meri pengidup. Enti kitai bisi Roh Kudus menyadi semua utai tu menyadi dibuai kitai magang. Kitai enggai nguna utai ke jai. Utai ke ulah kitai ke jai, jaku kitai ke tinggi, kitai ke sumbung, kitai ke selalu minta puji nyadi nadai agi patut ba kitai. Au kitai patut bebasa ke orang bukai. Nyelai ari nya menyadi aku deka macha kitai mega ari nama nya ari Galatia. Au aku deka macha kitai ari Galatia bagi lima. Ari Galatia bagi lima. Ayat 22. Aku macha ari ayat 22. Lalu nanti kita macha ari ayat 19, dia nusui ke semua penyai. Aku minta kita macha lagi au. Ayat 19 ngagai 21 kita macha dari empu lagi. Nya ke orang ke hidup dalam bisi roh ti jai, bisi roh dunya tu, bisi roh penyumbung. Au nya roh ke idup nitihka pingin diri empu, hawa nafsu. Tang ti kitai macha ari ayat 22 Galatia bagi lima munyi tu ke menyadi. Au ayat 22. Tang ku iya buah Roh Kudus. Ditu iya berandau ke orang pasal buah menyadi. Nyadi Paul madahka orang ditu ajar lalu kita enti Nama nya te enti ditanam kitai dalam ati kitai jai menyadi, jai meh utai pansut menyadi. Au baka ayat 9 sampai 21. Au benci ke orang, begedi ke orang, ringat ke orang, bambai, ngirup sampai mabuk munyi ke utai enda nemu kontrol utai ke nya deh. Legi ta empu macha au. Tang ku iya enti kita idup dalam Roh Kudus ke tu buah iya. Laban kita ngidup eh ngirup nama nya idup dalam Roh Kudus kitai bisi buah ke manah. Iya nya beterubah iya ke bisi ba kitai menyadi kitai bisi pengerindu. Kitai rindu ke orang menyadi kitai bebasa ke orang. Enti kitai rindu ke orang nya menyadi kitai enda ka medis iya. Ya. Lalu kitai bisi pengaga dalam ati kitai. Au nemu kitai menyadi pengaga tu meh ubat kitai ti ngasuh kitai selalu lantang. Enti kitai selalu tusah, selalu muram, mayuh fikir, au Macam-macam ti ke nama nya ngachau kitai runding kitai lalu kitai enda pengerai. Tang ti kitai selalu gaga menyadi laban Roh Kudus bisi ba kitai laban kitai gaga menyadi kitai bisi pengerai. Pengaga, pemaik reti nya utai dikereja kitai menyadi manah. Okay, utai dikereja kitai manah. Pengeliat ati kitai, kitai enda jampat ringat enggau pangan, kitai selalu nama nya sabar terlebih agi baka kitai orang rumah laki bini. Au sabar enggau pangan diri mega sabar enggau anak enggau apai indai. Au kitai selalu bisi penyabar ati, kitai bisi pengeliat ati. Kitai bisi penyiru. Au. Iya nya menyadi siti iya nya ke patut bisi kitai, kitai patut bisi penyiru enggau orang. Au. Kitai enti kitai meda orang tusah menyadi kitai nemu siru. Anang kitai meda orang tusah kasih meda tang kitai nadai ngereja ne nama. Tang enti kitai siru orang menyadi kitai nulung orang nya. Kitai bisi penyiru ngagai orang. Kitai bisi pemadas. Kitai bisi penetap ati. Penetap ati tu menyadi reti iya, kitai enda baka nama nya kayu ke ba sungai, kulu ai anyut kulu ke iya, kili ai anyut kili ke iya, tang kitai tetap nyadi. Kitai tetap kitai tetap teguh dalam iman kitai. Kitai tetap teguh teguh dalam pengarap kitai. Kitai bisi penetap ati. Kitai bisi penelap, ku iya dia. Nya alai orang ke Kristian nyadi orang ke bisi Roh Kudus, sida iya nelap. Au sida enda jampat mangah, enda jampat nganu orang, enda jampat ringat. Sida ulih nagang diri empu. Au nadai adat ngelaban utai nya. Sida iya ulih nagang diri empu menyadi. Baka kitai enti kitai orang Kristian menyadi kitai ulih nagang diri empu. Ka kadang kitai munyi ko nya menya roh dunya tadi enda puas. Selalu ka selalu ka ka mayuh ka agi. Tang kitai orang Kristian menyadi kitai ulih ulih nama nya ulih nagang kitai empu. Kitai orang Kristian. Meri siti aaa nama nya ku kitai nya contoh menyadi. Aku ngingat ka aku empu menyadi agi kelia. Apin aku nyadi orang Kristian menyadi enti aku ngirup, aku enggai ngirup memang nyadi enda puas. Nyu sampai palau baru puas. Dalam ajar Kristian menyadi nadai madah nuan ngirup dosa. Tang jaku dia ti dalam Galatia bagi 21 ti madah enti kitai mabuk kitai enda ulih bempu perintah Allah Taala. Nya alai maya kitai ngirup nyadi kitai enda ulih kontrol. Kitai ka seka ka seka laban asal bedau mabuk kitai enda puas. Nya alai ditu ai madah tadi nama ke tadi ayat da bacha kitai dudi tu tadi menyadi pemadas enggau penetap ati kitai pendelap ulih nagang diri nya penting menyadi kitai ulih nagang diri. Au walaupun kitai agi ka menyadi kitai nemu au utai nya enda manah ke kitai. Baka aku tu tadi munyi ku tai nyunto ka aku empu kelia nadai ku mun nagang diri nya diatu ku ngirup asal aku enda mabuk munyi ku tai enda palau enda puas nadai guna ga ngirup enti kita enda palau pia. Tang nya mun nyadi pulai ngagai penusah kitai pulai ngagai penyakit kitai pulai ngagai pemedis kitai. Nya alai tadi menyadi enti kitai bisi roh kudus menyadi kitai diajar ti nama ku iya bisi da tadi. Enti kitai bisi roh kudus ke, kitai bisi pengerindu enggau orang, kitai bisi pengaga enggau orang, gaga ati selalu, ari gaga nya kitai sihat nyadi gerai, kitai bisi pemaik, pengeliat ati nya sabar enggau pangan diri anu cepat ringat, kitai bisi penyiru, kitai nemu ngelala orang ke tusah menyadi kitai nadai nadai nama nya nadai masalah kitai nadai masalah kitai ngulungka pemeri kitai. Pemadas kitai, penetap kitai, au penelap kitai enggau orang. Enti kitai bisi penelap nyadi kitai enggai belaya enggau orang nyadi au selalu nadai kitai ka selalu nama nya betengkal belaya enggau orang. Au iya ke dudi meh tadi ku iya kitai bisi ulih nagang. Au kitai ulih nagang diri empu. Dalam semua pengawa kitai menyadi kitai ulih nagang diri empu. Nya meh orang ke bisi roh kudus menyadi. Nya lah kena aku nyimpul menyadi, enti kitai diau dalam roh ke jai, roh dunya, roh peneka ati, roh hawa nafsu, nama ku kitai belajar tadi menyadi, kitai enda nemu puas. Kitai ka utai mayuh semayuh. Walaupun utai nya salah menyadi, amat meh aku puas ati pia. Au, nya alai kitai enda nemu puas. Kedua iya, kitai minta puji. Au baka Sitan ke ngasuh Jesus muji iya. Ti diberi enti di nyembah aku ke semua dunya tu empu nuan. Tang Jesus madahka mina kitai ulih nyembah orang siku aja, iya nya Tuhan. Au nya alai orang ke bisi roh dunya tu menyadi sida iya rindu minta puji. Ketiga, sida iya rindu betengkal enggau orang laban ba sida iya, sida aja ke betul orang bukai salah magang. Tang enti kitai bisi roh ti menyadi kitai ulih nyingkil semua tu, kitai enda ngereja nitihka pengidup kitai ke lama, enda nitihka ulah kitai ke lama, enda nitihka utai kereja kitai lama. Nya alai munyi ku madah tadi utai ke dibacha kitai tadi au sekali agi ku macha iya kena ku nutup iya. Tang ku iya enti kitai bisi roh kudus ku iya, kita satu bisi pengerindu, bisi pengaga, bisi pemaik. Bisi pengeliat ati, bisi penyiru, penyiru, bisi pemadas. Iya ke penting bai ba kitai ditu menyadi iya nya kitai ulih nagang kitai empu dalam semua pengawa kitai. Amen. Nya alai meh, nya meh utai ke diajar aku ngagai kitai menyadi. Awakka kitai bisi Roh Kudus. Anang ngasuh roh dunya tu nguasa kitai. Anang ngasuh roh pengingin ati kitai nguasa kitai menyadi. Laban enti sida nya nguasa kitai menyadi nya nguluka kitai lalu mai kitai ngagai penusah. Au mai kitai ngagai penusah dalam pengidup kitai. Tang enti kitai bisi Roh Kudus menyadi munyi ko munyi ko nama nya ajar kitai malam tu topik kitai malam tu enti kitai bisi Roh Kudus Allah Taala iya deka meri kitai pengidup. Amen. Nya alai diatu menyadi aku mai kitai besampi dulu sebedau kitai ngabihka sembahyang kitai. Apai kami di serega, aku meri besai terima kasih Tuhan. Laban ari ajar nuan malam tu Allah Taala, Tuhan, awakka kami Allah Taala orang Kristian bisi Roh Kudus dalam idup kami. Anang ngasuh roh dunya ditu Apai. Anang ngasuh roh pengingin tubuh, hawa nafsu, kuasa pemetang Tuhan nguasa pengidup kami. Tang awak kami Allah Taala bisi Roh Kudus nuan Apai diau dalam kami. Awakka kami Allah Taala selalu bisi pemadas, bisi penelap, penyiru, pemanah ati Tuhan, pengeliat ati kami lalu semua ngereja utai ke Allah Taala ngerinduka ati nuan. Siti ke tadi Tuhan, awak kami mega Allah Taala ulih nagang kami empu Tuhan dalam semua pengawa kami. Awak ka kami ngelala Tuhan ni utai ke patut kereja kami enggau ni utai ke enda patut kereja kami. Nya lah apai terima kasih ke ajar nuan dalam siri tu apai berkat ke semua kami Allah Taala ti ninga ke jaku nuan Tuhan awak ke jaku nuan nya Allah Taala nyadi ke pelasar pengidup kami orang Kristian. Terima kasih apai laban tu Allah Taala pinta kami dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.